Merhaba, bugün çöplük slime tamir ediyorum. Boraks var, tamir edebileceğim. Burada çöplük slime'larım var galiba. İlk önce hemen şunu dökeceğim. Ay, ben bu slime'ı nasıl kıyayım? Elime yapıştığı için yapışmasaydı belki atmazdım. Kaşığımla sıyırayım. Elimle değil de. Çok güzel, bakın, görünmez slime'dı bu. Şimdi çekmiştik, hatırlıyor musunuz? Slime videoları çekeceğim ben arkadaşlar. Slime videosu olmaz. Şimdi şunu dökelim. Bu da birazcık olmuş gibi. Şu demin yaptığım slime, şimdi onu ablam yükledi. Şimdi slime'ı göstermeden gitti, video kapandı. Onu da çok kusura bakmayın. Bu da bir yeriydi. Allah. Döktüm. Hepsini döktüm, kaşıyorum. Daha önceden olmayan slime'ları da katmıştım arkadaşlarım ben buraya. Birazcık toparlandı slime, oluyor mu? Ben güzel bir slime çıkartabiliriz arkadaşlar. Bize yapışıyor ama ne yapalım artık. Karıştıralım bir güzel. Tamir edebilir miyiz acaba biz bunu? Şimdi akşam içine birazcık şu malzemelerden eklemek istiyorum. Birazcık deterjan eklemek istiyorum. Birazcık şampuan eklemek istiyorum. Biraz, çok az. Çünkü zaten ben bir damlacık ekledim. Arkadaşlar karıştırıyorum. Biraz böyle su mu eksik? Evet. Ablacığım ek. Yeter. Çok ekleme, sonra su gibi olur. Köpürttün. Köpürttün abla. İyi oldun mu? Su gibi yaptın. Aferin sana. Ne yaptın? Şimdi bir fecaya uğradık. Ben şimdi bunu nasıl birazcık şampuan kattık. Ablama çok sinirlendim. Ya ilk önce şunları bir karıştırsak ya, köpürdü ya arkadaşlar. Ablam beni çekiyor. Ne? Keşke çekmeseydik. Gizli yapsaydık bu işi. O zaman ben Boraks'a en son katacak. Şampuan alırım. Arkadaşlarım, ben bu videodan sonra tekrardan şu şampuanla karışık bir deney yapmak istiyorum. Slime çorbasından sonra. Bu slime çorbasından sonra videomu şimdi kapatacağım. Diğer videomda da bu slime çorbasını buzdolabına koyduktan sonra size göstereceğim. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Videolarımızın tüm devamlarını istiyorsanız zile tıklamayı, abone olmayı unutmayın, beğen atmayı unutmayın. Görüşürüz.